Nai tongnai lukurok haino hai nongno lamsogo The Voice of Tipra channel o. Omo tini kaisa yang hajra malainani swkang kaisa bolong bisingo chwng yango kitingwi phaite phaite oro chwng chini borokno malaikha, khoroksa Tiprasano. Hwnkhe chini takhuk bo thalik, boni twi phikha. Aswk thalik bwthai naithok naithok abo sana kok kwrwi. Phiya ba bo mwswk o thalik kaham kaham no bwswk khe jeno phalwi no. Phiya ba tei omono phalwi manya yagulo omono pai tlangnai rok bahai khe oroni simi teisa rang ajina abo to sana kok kwrwi. Hai phano wngthun mo hai khe bo bolongni belai kheno kosto khe kasai hasikni twi phima nugwi ang bono tak singya tongmaliya jora gothogwi chwng bono tini malaikha. Takhuk nini sinimung kisa khe nini mung tamo kisa sakari puila takhuk. Bipal Debbarma. Okay, nini kami hwnkhe boro wngkha? Ani kami Twikorma. Twikorma ni se na? Hwnkha khe nwng emne tamo rok khai tong? Emne khai to gristi no. Okay, gristi na? Hwnkhe tabuk nwng aswk thalik naithok naithok twi phimini. O thalik tamo nwng nini sakni bagan ni da hinsinai na tamni borok twi phikha mo sakadi? Ang kaisa borok ni bagan ni paimani. Hwnkhe mo bagan ni se na? Okay, bagan ni thalik bagwi belai kwchwng naithok naithok wng tongkha. Hwnkhe nwng mo tabuk nwng bo jaga phalini sakadi? Abo tabuk Teliamura o khwna phalinai. Ang tini khaito ang nogo toni geranai. Erpore khwna gari bai twlangwi Teliamura bazaro twlangnai tei aiko. Hwnkhe mo nwng aswk kosto khe twlangmani, omo bwtang tangsa o bwswk jani kwrwi tong. Hwnkhe nwng phalma rok bwswk khe phaltok? Sakadi. Obo khai to saimanya ang to bwtang chukti phalinai. Ang kwrwi hisabe phalnani kok ya. Hwnkhe bwtang je mamani abo no wngnai ani. Aswk no wngnai ta. Okay, okay. Hwnkhe omono nwng je manmani se ma phali sinai hai se bwle na? Je manmani se ma phali sinai bwle? Je manmani ma phalinai. Okay do. Belai kosto khe khe nwng omo twi phiwi nai. Hwnkhe phaldi kaham khe kok kwrwi. Omo hai kheno chwng kosto kheno ma ajilainai hai diba na? Okay, hambai takhuk nwng chwngno kok sani jora rwmani bagwi. Naidi lukurok chini bo dophani borok bo bahai khe kosto khainai, bolong beserokni aswk yang yang naisinai khe norok nukgani bolong. O bolong se tlangjao. O bolong tlangwi se borok phalwi, borok belai hambai. Bolong se borok phalwi ma aji chalaijao. Hwnkhe nung mankha na lukurok norok chini takhuk song. Bo bahai kosto khe borok thalik rok oroni tlang thanglainai, kisa misa rang ajinani bagwi ma khalai. Nung mankha na norok. O thaisingo chwng thalik bwtang tlangmani nukha. Aboni ulo khe chwng haino teisa malai phiyokha, oro naini gari nongno puila lukurok phunukgwi ang. Eko nainai di, omo hwnkhe buphang no philo. Buphang no hai khe philinai borok tei kustam ajina lama kwrwi buphang hai khe borok ma philjajao. O buphang phili se bongni ajiwi ne bongni nukhungo cholinai abo hai. Hwnkhe takhuk nini mung tamo kisa sagra de? Ani bumung Obinesh. Obinesh? Obinesh takhuk. Hwnkhe nwng mo oro buphuru simi phaimani nwng, omo hai khe phili tongmani abo buphuru simi phaimani sagadi? Wngkha 8ta ni simi. Phungni 8ta ni simi? Hwnkhe phungni 8ta ni simi nwng phainai tabuk jora. Omo hai khe nwng oro je philmani. Bwswk jora tei nwng tini philwi manma kwlai khna? Wngkha 500 taka ni. 500 taka ni? Aswk sapungwi? Tei kubun samung khaiwi nwng tei omono khai tong? Omono, omo simi mang. Tei kubun samung khaiya? Khaiya. Hwnkhe nwng omo hai khe buphang phalwi mang de nwng abo nini langmao nwng painai rok hinwi uansugwi tong? Abono ang uansukgo, ani langmao to paiya no uansuk ta. Buphang rok philwi to nwng langma pairi manglak bwle? Maya, maya. Burang phainai twrwk twrwk khai. Burang phainai somya, burang phainai somya bo choli maya wngnai. Choli maya wngnai. Hwnkhe chai maya wngnai, khari maya wngnai, bo somya no buphang tan maya bwle. Abo ta buphang tan maya, nwng tam rok uansuk ba? Tamni bagwi nwng omoni ulo tam rok khaina uansuk, tam rok muchung nwng? Ang ba tam khaina uansuk je bui rwkha abono mankha ta. Hwnkhe nwng rwngmari, swrwngmari nini bwswk tong, bwswk porikha? Swrwngmari khai 9, 10. 9 da na 10 da? 10 do. Class 10 jora? Ka kaijakha? Kaijakha. Bwsa khorok bwswk wngkha? Katham. Okay, chwla khorok bwswk? Chwla khoroksa, bwrwi kwnwi. Okay. Hwnkhe tabuk nini nukhungo nini tai nini bwrwi norok mane khorok ba? Khorok ba nukhungo tongo. Nini amo songbai tongna juda? Juda. Juda wngjak. Hwnkhe lukurok nainai di, chini takhuk song belai kosto khe omo hai khe bolongo phainai. Omo hai khe mang philinai. Nukhung chongna bagwi nai borok omo hai khe cholima tongjao. Nini palok do tong omo philtini bo? Tongo. Tei kwnwi. Hwnkhe nwng tamo muchung nini langma ulo wngnai sala? Sorkar eba haste haphang tongnai rok ba eba je kunu borok chubana muchungnai omo hai rok tamo tamo rok, mane nwng tamo muchung? Sorkarni pokhe nono khlai rwna rok abtwi rok tai ko. Tamo muchungma rok tong? Tamo khlai rwkhe nwng chajak? Kisa tangna tangwi chana ya mana nang ta. Tangwi chana ya mane boptwi abo? Mane ui kisa misa rok ta, rang rok kisa rok mankha asa soli nai ta. Rang rok maya, rang to bai thangnai bwlasa rwkha hwnkhe. Abo to bai nai no. Mane nwng tamo khlai rwjak muchung, baksa baksa borok sorkar tamo khlai, wak rok bono ri farm khai rwo, tok rok ri farm khai rwo, eba hai khe bai ko manwi rok mungsa se khe, jekunu income khainani bagwi nai, rang ri ri abo income khai tini rwo, khe nwng khe tamo muchung? Amo swngmani se ang. Tok rok phano rwkha, kai wak rok phano rwkha, ang teisa bebsa wngkha mo ta. Abo bo khe phano leya kwchang kha. Hwnkhe tabuk, ADC government ni je samung khai tang tongnai bono saida naikha? Sai naikha. Hwnkhe state government hwnkhe? Abo sai naikha. State government to nono minister se tongo. Tam bumung? Abo bumung kha pok sokang. Tabukni nongni ko, nongno Krishnapur. A jagani constituency ni abono montri bile bo to tabuk hai da. Bini aro thangwi norok swng rogwi de naikha kisa chuba di hinwi. Abo swng naijako. Swng nai di thangwi nai. Hai diba? Buphang mang phalwi nwng cha sini hai da. Abo khe to buphang mang phal simi ya. Aboni bagwi no nongni aroni tabuk chini borokni hamkrai, Tipra hamkrai tabuk montri tongo thangwi nai bobo hai rok, chubachu rok man, aptwi chubachu rok nai nai thangwi thangnai lama abo hai neng khlai di. Tam hin? Thanai. Belai belai hambai takhuk nwng chwngno kok sani jorama bagwi. Nai tongnai lukurok no nukha na omo hai kheno chini borok rok, tak phano bolong bisingo hai khe phungni simi phailaimani se borok. Naini doro borok bwswk philaikha. Omo chikon chikon khe rekhoknani belai khe time nango, jora nango. Hwnkhe borok omo kaisa kaisa buphang kaisa bwswk hinwi swngmani only 20 rupees hinwi sao. 20 taka. O buphang kaisa, hwnkhe oro naini di, omo hai khe khajak. O, iko bothop, obo kaisa 20 taka. Omo hai khe borok phalaijak hwn sao. Belai kostoni bising tongo chini Tipra rok, bebak thangkha khe yang yang naisina khe bebak mwnak. Bebak mwnak. Sa phiyoknai, buphuru phiyokjaknai, buphuru yoknai, tei kubuni cha sajak, kuchuk wngjak, obo hai dopharok wng tongmani jorao tak phano Tipra rok omo hai khe bisingo wng tongmarokno sabo sai mansi, aborokno sabo busi. Nai tongni, lukurok se oi chini o channel o chwng mo hai kheno beser basani dal bidal chini borokni tamung tong, tonghal chwng omtwi romtwi se tongo. Belai belai hambai.